empresa pública Timor-Leste foi uma notificação para a família uma cai nem nulo, nem durante ne la celutasa ba Beteli. Público continua preocupa com a equipa serviço BMOSNIAN, tamba to agora problema BMOS e Timor-Leste se dap resolvido. Tang ne persija governo no parceiro sira nebe durante ne, halo serviço iha área BMOS, atu reflete hamutuk ho identifica problema iha área BMOSNIAN. Durante ne equipa técnico Timor-Leste MOS hadiah ona sistema fornecimento BMOS ba komunidade iha zona Balong. Ho dibele selu tasa ba estado, mai be iha zona Balong la selu ho di fo notifikasaun ba familia nebe la koi selu tasa. Deteta primeiro ligasaun pon ne tama hotu na iha lei nimur numero 1 2004 ne kuale konaba ligasaun ilegais ne ne iha hotu lei ne notifikasaun mo sita fo datau. Mai be notifikasaun ne faseadamente. Primeiro uma classe selu tasa, segundo uma selu sobre o saneamento do controlador, terceiro uma ligação ilegal, né, e da NP, uma cala para a ideia que ela liga em linha e lá tem o padrão. E depois, ligação ilegal, né, rase, contribui 80% do belaco. Belaco de terra e ocos. Então, mas se ela fura e da lá, bela sai para o fã do selo, e da becer fura o lucro, não sei que ela, bem turco na fatia. Então, e da NP, né, são, contra o ordenamento de que lá, e da bela, e da lá, devia ser a halu, e da NP. Mas bem, e da NP, é uma ser a halu, itinia cliente sirahalo, itinia komunidade sirahalo, ita betel na fatin pronto coragem kualia o sefi alia sira sefi suku lider lokai sira para na fatin fo coragem betina ina man sira karik liga pel minus mai kualia ho ita pra ita pa liga tuir padrão ni pia mas ke han tempo ne tamba daruma liga saun ilegal liga salakan investe kanu distribusan masira liga si liga fal kanu transmisaun antau transmisaun nene hane saun ponte sida nebe ita asaio nene forsa bese la to bai mahut. Konaba sustentabilidade BMOS tuir decreto lei tol nur resimvalo. Kolea konaba oinsa bele halo gestão diak konaba recurso B atu komunidade hotu bele asesu BMOS. Karik la sala ni ta huona fahe iha parte zona 10, parte zona 10 ni iha bidu mota clara ne tesik ba iha zona 6 novi mosita komesa hu fahe ona. Cara kita mai cobre ya di central nya zona 4 kita komesa detekta no per faes consumidor sir nebe la contribui tasa durante ne asis metro controlador dia ne usa be dia permiso ya 12 horas de tempo bebe la mai selu ami sei fon notifikasaun. Tuir organizasaun mundial ba Saudi e mai ida persija be entre litru 50 to atu sida kada loron atu bele garante katak ninia nesidade bazi kusira respondido. Ne katak mayoria Timoran sedauk iha asesu adekuadu, babe sedauk tan kualidade B nebe sira asesa. Iha dilirasik defisil atau asesa dadus konaba B litru hira mak populasaun uja lor-loron. Atu rezolve problema BMOS e Timor Leste guvernu persija tau osan bot, ho di bele servisu amutu ko parseru dejenvolvimentu sira, ho di hadiah sistema fornesimentu BMOS e Timor Leste. Abraung Amral, GMN.